Өйдөөх оҕо «Тукаам, оҕом өйдөөх оҕо буоллаҕыҥ дии, бу туох сэп турарый?» диэн оҕонньор тирии имитэ олорон талкы диэки ыйда. Оҕото өйдөөх оҕо ону билбэт буолуо дуо, өйдөөх оҕо дэтээри «Һэ, талкы буолбат дуо?» диэтэ. «Ии, оокком биллээ, чэ кэл, талкыта талкылаа» диэн аҕата үөрэн соруйбутунан барда. Өйдөөх оҕо хайтах үлэлэспэт буолуой, үлэлээбитинэн барда, талкы тыаһа сүрдэннэ. Оҕо тэриттэ-хорутта, үлэттэн куотуон баҕарда. «Аҕаа, мин начаас наадабар тахсан киириим эрэ» диэтэ. «Чэ, тукаам, таҕыс, сэрэн өр буолума» диэн аҕата сэрэтэн хаалла. Оҕото көһүттэр суох, мэлигир. Өйдөөх оҕо үлэ бүтэр кэмин билбэт буолуо дуо, киэһэ утуйар саҕана кэллэ. Оҕом өйдөөх оҕо диэн билэр ээ, үлэ бүппүтүн кэннэ кэлэр. Тукаам, өйдөөх оҕо буоллаҕыҥ дии. Бүгүн бу мин икки илиим тугу гыммыттара буолуой диэн аҕата ыйыта олордо. Ону билбэт оҕо буолуо дуо? Һэ, тириини имиппиттэрэ буолуо диэтэ. Ии, оокком итини билбэт буолуо дуо? Чэ кэл эрэ, кыратык сискин имитэ түһүүм, өйдөөх оҕо сүрэҕэлдьээбэт баҕайыта диэн аҕата оҕотун таһыйан сыбырҕатта. «Тукаам, ити мин эйигин тоҕо таһыйбытым буолуой?» диэн аҕата оҕотуттан ыйыта сытта. Өйдөөх оҕо туруо баара дуо, ытаан бахсырыйа-бахсырыйа аргыый аҕай «Ити дуо, ити дуо, ити, ити үлэни үлэлииргэ өйдөөх буол, сүрэҕэлдьиири билбэт акаары буол» диэн таһыйбытыҥ буолуо диэн хараҕын уутун хотунна. «Уу, оокком өйдөөх оҕо диэн үөрэхпин өйдөөбүт ээ» диэн аҕата оҕотун хайгыы сыппыта үһү. «Көр, Өйдөөх оҕо ол курдук барыны барытын өйдүүр, билэр. 1936 сыл. Обуннаах оҕо Оо, оокком, обуҥҥун ньии, сэрэнэн сырыт эрэ, хайа ыаҕаспытыттан мэлитээйэҥий диэн эмээхсин саҥара саҥата көбдьүөрдэ. Эһээ, Окси, оннук омуннаахпын дуо? диэн оҕолоро соһуйдаҕа буолуо, икки ыаҕаһын мүлдьү тутан «Һуу-һуу, түттэ-түттэ!» дии-дии өрө эккирээтэ. «Оо, оокком, аҕыалайданан дьэ обуннаах даа киһи буолсу» диэн оҕонньор түмүктүү сыппыта. «Эһээ, Окси, оннук буолсубун дуо? Тугун сүлүккэтэй?» диэн уоллара бэккиһээбит киһи курдук саҥарда. Ыаҕастарын хомуйан ааны аһаат, «Һуу, Тулаах көттө диэн икки ыаҕаһынан дьиэтин аанын сыбаамахтаата оо дьэ обун төлөн киһи аҕыалай обургу ити уу баһа бардаҕа Күөлүгэр тиийэн үрдүк сыыртан өҥөс гына түстэ арай хаас тиргэҕэ иҥнэн өрө даллаахтыы турар эбит оччону көрөн баран обуннаах мугутаан аҕыалай обургу үөһэ үөһэ тэстиэҕинэн чохчойо-чохчойо «Һуу, хаат-хаат!» диэн хаһыытаан дэлбэриттэ. Ыаҕастыын таҥастыын сыыр үрдүттэн хаат-хаат дии-дии ыстанан кэбистэ. Уу тыаһа атыыр үөрэ ууга сыссыбытын курдук буолла, хааһы моонньуттан харбаата да хонуу диэки өрүтэ батыччахтаата. Тиргэттэн араарыа дуо, тиргэлэри байдары илдьэ барда. Биир этэрбэһэ бадарааҥҥа хаалла, онньунан барбыт эрэйдээх ортотунан олорон хаалла. Оһунан уу кутулунна, уллуҥар күн уота оонньоото. Аҕыалай ону билиэ дуо, билбэт. «Һуу, хаат-хаат!» дии-дии ыалын аах диэки сүүрдэ сэрэйдэххэ хаас көрдөрө бардаҕа буолуо. Обуннаах муҥутаан дьиэни аанынан киириэх бокуой булбата быһыылаах. Дьиэлэрин уҥуо түннүгүн хааһын төбөтүнэн тобулу оҕуста да «Һуу, килиттипээр! Килиттипээр! Хаат-хаат!» диэн хаһыыта иһилиннэ. Хаас төбөтө чороҥноото, онуоха көрөөрү ойон турбуттара аҕыалай обуннаах муҥутаан туруо баара дуо, дьиэтигэр тиийэн эрэр эбит. Оо, киһибит бултуйан иһэр, эмээхсиэн, үөһээ тур, оҕо түҥнэри көтүөҕэ. Бэйэ эрэ, мин аанын аһан аһыым, баҕар ол киһи обунугар аан аһар бокуойу булбакка ааны хайа көтүөҕэ диэн аҕата оҕонньор аан аһа барбыта. Аҕыалай обургу аҕатын көрүө дуо, көрбөтө, аҕатын түҥнэри көтөн охтон ат буолла, холумтаҥҥа оройунан охсуллан хааһа уҥа орон анныгар эһилиннэ. Обунугар ону билиэ дуо, билбэт, хаастаах курдук уҥа илиитин өрө чочоҥното-чочоҥното «Һуу, ийээ, үнэ, хаат-хаат!» диэтэ. Оо дьэ, обуннаах оҕо да баар буолар эбит. 1935 Оҕо ыйытыга «Маама, тоҕо ыҥырдыҥ?» «Ии, тоойуум, көмүһүм сыыһа, туох эрэ наадалаах буолуо». «Маама, күн атахтаах дуо?» «Ии, көмүһүм, ыйыттаҕыҥ муодатын даа. Күн атахтаах эрэ, суох эрэ, ону мин билиэм дуо? Биллэҕинэ аҕаҥ билэрэ буолуо, киниттэн ыйыт». «Ээ, кырдьык-кырдьык, бука аҕам билэрэ буолуо. Кини билэр быһыылаах этэ». «Тоойуом, ол кини билэрин эн хантан билбиккиний?» Тыый, хайдах билиэм суоҕай, оттон бөөлүүн эйиэхэ күнүөм, күнүөм, атаххын акчат эрэ диэбитэ дии. Уонна хайдах билиэм суоҕай? 1935 сыл. Улахан ыйытык. Атаас, ити эр киһини тоҕо таҥара дииллэрий, онтон дьахтары тоҕо күн дииллэрий? Ол дуо? Биллэн көстөн турар дьыала буоллаҕа дии. Күн үрдүгэр таҥара таралыйар, онтон дьахтар үрдүгэр эр киһи таралыйар. Холобурун эттэххэ, таҥара күнү таптаан ии, күнүм көмүһүм диэн өрө манньыйдаҕына, күн тиэрэ эргийэн биһиэхэ көхсө көстөн түүн буолар. Оттон эр киһи дьахтары таптаан ыы, күнүм, көмүһүм оҕото диэн уураан-сыллаан бардаҕына, дьахтар тиэрэ эргийэн түөһэ томтойон тахсар, көхсө ороҥҥо сыстар. Эн ыйытыккар быһатын хоруйдаатахха, эр киһи таҥара курдук айааччы, оттон дьахтар буоллаҕына, күн курдук эргийээччи. 1935 сыл. Үгэ кэпсээн 300 сылы мэлдьи кыһыл көмүс хоруоналаах хара моҕой обургу, ынаҕы араас дьаатынан аһата-аһата хаанын испит, симэһинин уулаабыт, эриллэн сылдьыбыт адаҕа буолбут. Ынах эрэйдээх үрүҥ күнэ хараарбыт, өлөрө кэлбит, араас дьааттан сараччы үллүбүт, тылын таһаарбыт, арай кини дьолугар көрсө түспүт сааһын тухары кулут сылдьыбыт үлэһит бөҕө. Үлэһит бөҕө ынаҕы аһына санаабыт, хара моҕойу баһын быспыт. Ынаҕы илдьэн аһаппыт, далыгар укпут, эмтээбит, тириэрбит. Ынах эрэйдээх үөрбүт, маҥырыыр буолбут кутуругун хамсаппыт. Арассыыйа дойду халыҥ хара тыата ол күннэргэ умайан куугунаабыт, өрө бачыгыраабыт, онтон куттанан атамаан оҕото Бөрө Боотур күрээн иһэн ынаҕы көрбүт, аһыан баҕарбыт сыраана саккыраабыт. Бөрө Боотур үлэһит бөҕө сүгэтин көрөн баран тыаҕа саһан сыппыт, хараҥа буолуор дылы үлэһит бөҕө утуйа сыттаҕына Бөрө Боотур ынахха кэлэн кэпсэтии таһаарбыт. «Оокси, атас доҕорум хаайтаран турар эбиккин дуу, Бу аата буолар дьиҥ атаҕастабыл, баттабыл диэн. Эн биһикки иккиэн түөрт атахтаах дьүөгэлии бырааттыы дьоммут, күрүөх, көҥүлү көрдүөх диэбит ньылаккыммыт талбаарыччы көрбүт. Онуоха ынах эрэйдээх олус үөрбүт, дьэ кырдьык дьолу-соргуну булуом дии санаабыт. Бөрө Боотуру кытта көҥүл көрдүү күрээн күөдэрийбит. Билбит киһи ньии, ынахпыт эрэйдээх хаһан эрэ булар буолла. Бөҕө Боотур куттаҕар дьоллоох олоҕун көмүс көҥүлүн билбит киһи ньии. Һылгы төбөтө, кэпсээн үгэ. Мунньах, атыыр мунньах, бүддьүөт тарҕала. Хайа суут, хайа тэрилтэ хаччыга наадыйбат буолуой, Үөрэх хамыһаара Өстүөпэ тыл эттэ: «Үөрэҕэ суох, үлэһит кылааһы, үлэһит бааһынайы үөрэппэккэ эрэ сэссиэлиисимэни кыайан тутуохпут суоҕа диэн Ленин кэриэһин хаалларбыта. Онон үөрэх ороскуотун аччатар төрүт сатаммат» диэтэ. Онуоха биир табаарыһа: «Күн-күн улахан буоллаҕа эбээт. Кини бары дойдуну сырдатар, күн көрбөтөҕүнэ үөрэх сырдаппатаҕына тоҥус оскуолатын хаччыта ханна барбытын хантан билиэхпитий, хаччы ханна барбытын билэргэ хаччы эмиэ наада диэтэ. Норуот доруобуйатын хамыһаары Мэхээчэ Оспуора суох үөрэх улахан дьыала. Ол оннугун оннук да киһи буоллаҕа дии, төрүт күүс. Үлэһит кылаас икки, үлэһит бааһына икки, доруобуйатын тупсарбакка эрэ сэссиэлиисими саарыстыбатын кыайан тутуохпут суоҕа диэн Ленин кэриэһин эппитэ. Онон норуот доруобуйатын ороскуота аччыыра төрүт сатаммат диэтэ. Онуоха кэккэлэһэ олорор киһитэ «Былыт-былыт улахан буоллаҕа эбээт, оннооҕор күнү күлүктүүр, сири эмтиир, оту-маһы уоҕурдар, онон оннуларын булбакка уоннуута көһөн тутуллар эмтиэкэлэри эмтииргэ хаччы эмиэ наада» диэтэ. Хе-хе, аата эттэххитин да, үөрэх даҕаны, эмп даҕаны хос тутааһын буоллахтара дии, булумньу буоллаҕа дии, бастар бараммат быйаҥ, дириҥ чүөмпэ, эһиги быһыыта Марксы, Ленини аахпат быһыылааххыт диэ ээ диэн Махсыым оҕото баттаҕын имэриннэ. Күлсүү улаатта, тыал-тыал улахан буоллаҕа эбээт, оннооҕор күнү күлүктээбит былыты быһыта охсор, эгэ хаччыны тулутуо дуо, Төҥүлү муостатын түөттэ уларытан тутарга хаччы эмиэ наада, Бүлүү суолун муостатын бүтүн турдун диэн тыал кыайан көппөт, ат кыайан тахсыбат, киһи кыайан ыттыбат гына оҥорорго хаччы эмиэ наада, тыал көттөҕүнэ салыбырыа, киһи үктээтэҕинэ киттийиэ, ат таҕыстаҕына алдьаныа. Дьүөгэм Дьөгүөссэ хамыһаар тыл эппитэ. Тыраахтар дьыалата тыын дьыала, колхуос, сопхуос дьыалата сүрүн сүрдээх дьыала. Сүөһү иитиитин ыл. Этэ, арыыта суох олоруоҥ дуо? Бурдук ыһыытын ыл, килиэбэ лэппиэскэтэ суох букатын сатаныаҥ суоҕа. Хайтах да гын, хаахтыйымаҥ, хаахтыйыаҥ, боруоба аччатан көрүҥ диэтэ. Утары этитиэ суох курдук улаханнык көрдө. Атаһа Өстүөпкэ «Ээ, кээс доҕоор, улаханнык көрүмэ, бэл бэрэдьиитэли кыайан көрбөтөх этиҥ» диэтэ. Онон бэрэдьиитэллэри көрөргө үп эмиэ наада буолта. Мас бэлэмнээччи суут киһитэ бу суукка биэрэрдээхпин, ити суукка төлүүрдээхпин, ол суукка хантыраагын толорботум, эргиччи иэскэ олоробун, иэһи төлүүргэ үп наада, хантыраагы толорорго хаччы наада, хабарҕабар дылы хаччы наада диэтэ. Хаччыҥ ханнаный? Хаччым маска баатта, маһыҥ ханнаный? Маһым ууга баатта. Бачча тухары тугу санаан олорбуккунуй? Эркэйии киһитэ. Сылгы эмиэ саныыр, кини төбөтө улахан диэтэ. Онон сылгы төбөтүн саҕа төбөлөнөргө хаччы эмиэ наада буолла. Кыһыылаах төбө. Дьэ диэ. 1930 сыл. Тураах тууһута Оҕолор доҕордоро иһиччит Байаҕантай отуутугар утуйа сыппыт. Ол даа сыттар оҕолору кытта оонньоон кэпсэтэрин умнубат быһыылаах. Утуйа даа сыттар турааҕы үтүктэн моонньун дьүккү, куоһун ханньах, хараҕын туртас гыннаран «драах» диэн үлүгүнэйэн баран эргиллэ түһэн тарбанан курдурҕатта. Онуоха отучча бырдах көтөн отуутун иһэ кып-кыыгынас дыбдыыгынас буолла. Сиик түһэн сарсыарданан туман буруолаата, тыала суох буолан туман кыайан көппөккө сир ньуурунан устан тыстаах баттахтаах былыт курдук онон-манан өрүтэ тардыллан сараадыйан мэнэрийэн барда. Иһиччит Байаҕантай дьэ этэ сөрүүккээн улам-улам таттаран минньигэстик утуйан барда. Ол утуйа сыттаҕына эбээт чуолкай баҕайытык «Тур, туугун көр» диэн киһи саҥата ыҥырда. «Һуу, бу ким ыҥырар?» диэн олоро түспүтэ арай отуутун ааныгар тураах дабдаллан олорор эбит. «Туох баҕайытай доҕоор?» диэн иһиччит Байаҕантай икки хараҕын хотунна, турааҕа дьүк күп гына-гына тоҥхох гынна, икки хараҕын хорхолдьун курдугунан турулус ирилис көрдө, икки кынатын даллаҥната-даллаҥната «Драах, тур, туугун көр, тур, туугун көр» диэтэ. «Тууй, бу дьиккэри көрөрө, балык баарын биллэҕэ дии» диэн ойон туран күөлүн диэки үүт-үкчү тураах курдук дьүккүк гына-гына дулҕаттан дулҕаҕа үктэнэн дып даптаҥалаата. Хайыай, тураах тууһута тураахтан атыннык туттуо дуо, дьүккүк гынар, таптах гынар. Балык сии охсоору обуннаах соҕустук ууга ыстанна, туутун өндөтөн көрдө, балык тыаһа барылыы түстэ. Һук, элбэх эбит диэн туутун ыһыктан кэбистэ. Икки хараҕын тураах курдук туртаччы көрдө, дьүккүк гынна, дабдах гынна, туутун балык сии охсоору сулбу татта. Эмэхсиэн илдьи ытыйан хаалбыт дуу элбэх балыгы уйбата, иилээх сүрэҕэ илиитигэр быһа ыстанан кэллэ. Собо ойоҕоһо кытарыҥнаата, мунду уорҕата хараарыҥнаата, мара быһыы буллугуруу түстэ, мэлийдэхпит бу. Иһиччит Байаҕантай абатыгар уоһа ханньах гынна: «Уу, сордоох!» такыртарбах диэн үөҕүннэ уонна турааҕын диэки көрдө. Турааҕа дулҕа төбөтүгэр олорон эрэ кэлэйбит киһи курдук киэр хайыһан эмэһэтин көрдөрө-көрдөрө «Сиррэйин көр, сиррэйин көр» диэтэ. Оо дьэ, буолар да эбит. 1934 сыл Бултаах сир Ойуун ууһа Дьохсоҕон биир аартаах булчута бии Балбаах Хабырыыт эрэ Дьоллоох Сэмэн күһүн бултуу барбыт. Туох иһин дьоллоох аатырбытай, дьоллоох бултаах сиргэ түбэспит. Күһүҥҥү хараҥаҕа үрэхтэн уу баһан тахсан икки сыгынахха уот оттунан чэй өрүммүт, арай чаанньыга уокка уурарын аҕай кытта оргуйан өрө тэбэн биллигирии түспүт. Тугун түргэнэй доҕоор диэн өрө тардан көрбүтэ тобус-толору күөнэх баһыллыбыт эбит. Көр эрэ дьоллооҕум тухары дьоллоохпун диэн саҥаллайбыт. Уотун күүһүрдээри мас хомуйа сылдьыбыт. Ол сырыттаҕына арай сыа тыаһа уокка убайан баччыгырыыр. Түү тыаһа убайан сырдьыгыныыр, муннугар-уоһугар куйаха сыта, түү сыта, сыа сыта сабыта биэртэлиир. Дьоллоох Сэмэн ол-бу диэки ханна хайа булчуттар бу туох ааттаах сытын таһаардахтарай диэн көрө сатаата да кыайан көрбөтө, хайаан көрүөй, ытыс таһыныйар ыас хараҥа. Уотугар мас бырахпыта уота өрө ыһыллан күндээрэ түстэ, икки сыгынаҕын өрүтэ салаамахтаан сыа тыаһа бачыгыраата, түү тыаһа сырылыы түстэ. «Тугуй, доҕоор?» диэн өҥөйөн көрбүтэ, икки буур тайах муостарыттан иилсэн умса түһэн өлөн сыталлар эбит. «Окси, бултаах да дойдуга түбэспиппиин» диэн сөҕөн икки өттүгүн охсунна. Ол охсуммутугар туох эрэ хах дии түстэ. Өйдүөн өҥөйөн көрбүтэ, икки өттүгэр икки хапдьыны дэлби охсон кээспит эбит. Дьэ, доҕоор, киһи да эрэ барыта сөҕүөн курдук сирэ буолла. Дьоллооҕу маанньы дьоллооҕу баай Байанай соруйан маннык бултаах сири булларар буоллаҕа дии. Эт бөҕөнү сиэн, күөнэх бөҕөнү сиэн, миин бөҕөнү иһэн, тотуоҕунан тутан ынчыктаан ыҥыранан, ыадастан туран чугас соҕус баран төҥүргэс төрдүгэр көтөҕөлүү олорбут. Ол от үргээн соттоору биир сыгынах аннын харбыалаан көрбүтэ арай туох эрэ түүлээҕи харбаата. Онтуката мөхсөн тилигирээтэ, икки илиитинэн хаайа харбыалаан туох эрэ кыылы кутуругуттан харбаата, ыыппата, кыыла бараары тардыалаһар, киһитэ тугун билээри тардыалаһар. Дьоллоох Сэмэн эйиэхэ куоттарар ээ, хата харбаабыта барбат, уокка таҥнары сыһан аҕалан көрбүтэ, оо, доҕоор, түүлгэ түһэммэтэх биккэ биттэммэтэх дьыала. Бии эмэһэ соттоору туппут кыыла кириэстээх хара саһыл эбит. Һоокси, бу туох ааттаах дьикти бултаах сирэй доҕоор, дьоҕойон өлөөрү гыннаҕым дуу диэн саһылын тииккэ үмтү сыбаата. Онуоха туох эрэ чыыр дии түстэ, онтон тиит төрдүгэр туох эрэ өлөөрү атаҕын тэбиэлэнэр тыаһа иһилиннэ. Баран көрбүтэ, тииҥ тэбиэлэнэ сытар эбит. Дьоллоох Сэмэн туран кэбиис-кэбис тэскилиэххэ бу туох эрэ абыгар түбэстим, манна хаалан наһаа сомсустахха сэттээх, сэмэлээх буолуоҕа диэн түүннэри көһөн түҥкэлийбит, итинни дэлбэритэ түспүт, онно умсарыта түспүт. Көр, дьоллоохтор ол курдук бултаах сиргэ түбэһэллэр эбит. Булчут бастыҥа дэлэҕэ даҕаны куттанан бултан куотуо дуо? Дьэ, бултаах сир эбит. 1935 сыл.